Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor thethai se sa ye khnari choungmo khupor khe bo se. Assam border bai Mizoram border wo gbang baluh ya gonthona ong naima souhphai phi ye tong ha. Tma sing khe skang wo gonthona ong ye dispute area ni baoh panda wo kaulai bulai tainglai ongpai ye thanngmo ni yakgu wo uchih ha hamlai phi ha. Abo hamlai paimo ni yakgu wo uchih ha bodei khe ye Assam ni brouh phai ye bo area wo nouh tang ye tongphai phi ha. Bo nouh tang ye tongmo no Mizoram ni MZP ni president khe sa ou, daiphroi do ye, Mizoram government rao bo samung tangmo no mthaoh anman baoh panda wo haba la thou hing ye sakphi ha. Bo haba lamo se judi mthaoh ya ong ha, ong ye tong ha sing khe Assam rao mthaoh ya se judi ong nang sing khe Mizoram bo ni baoh panda wo pho joto suh ha snam hna tlang Mizoram ni skam rao no reingthum ye bo ni baoh panda wo daiphroi stop khe naima, mthaoh naima baoh panda ma salai nai hing ye Mizoram ni sorkar rao khe taoh wo bodei khe chounglai ye salai ye tong ou. Chini Bru bajama baoh panda wo tini YBA rao tma brekhe ye haba la ye kautma kaham sa ye khnari. Nrao joto nai ye tonglai di, ang taoh wo nrao joto no video kaham khe ye ang phnuh nai. Khakchangma sima tong ou tini, ro wo chung bai chung joto maising phainai Central YBA ni Information Secretary, Anando Region ni President, hing khe ro chini Sonapur bai Lokhipur para ni chini YBA member joto rao. Tini yo kautma joto no sirim chumo khe bo se, taoh wo chung joto si tongmo ni khe Durga Puja bai tre tre puja pho no ha taohmo no ong ye tong ou. Abo puja khe buktui yo ong tong sing khe, Uaingsa para, Dosda wo ong ye tong ou. Abo puja khuiphi ye tre bo phathar ni naithok nuhthok khe naima khe tong ou ro wo chini Bru juaing bosi chra nching ye 16 17 khe naima chrai steh steh khe naima, taoh wo hor wo hor thuk thuk khe phai ye, broi bai broi chla bodei khe naithok nuhthok khe naima gbangma khe ye miya hor wo nching ong ye tong ou. Abo no chung YBA Dergang region, Anando region rao chung nai nailai ha, bo mchang ye nuh ya, gothe nuh ya. Gothe ya khe Bru bai uaingsa ni kchar wo kheletma rao bo souhphai ye thanngmaimo hawang khe ye nuh ye tong ba ye. Chung Anando region khe Dergang region bai bo chung para sam tongnai Sonapur, Lokhipur, bodei khe tre bo samsam para tongnai rao chung chounglai nai ha. Boro chini Bru cheha rao hor thuk thuk khe thanng ye le gothe nai ya. Jati phihlaimo tini hamyama souhphai naima khe nuh ye tong ba ye chung. Tini hor, tini Mongolbar hor nching ye chung jan jan ni lampra lama wo chung duty tong ye mthaoh sao nai. Aro bai ye chung joto mma-mpha para brouh bo Dergang region bai Anando region tongnai rao no sirim chumo le, bo puja wo tini hor nching ye je bo pai ya ha ni ksungha wo nrao phai ya tong di, hing khe ta phai di hing ye chung nrao no kchaihphi ou. Hing khe je brouh bo chung mthaohmo no pati ya ye, hor hor sal sal khau ye tre going lama steh ma steh de khau ye thanng ye aro wo gulma khe ye hamya chemai ye tong pho, chung juaing rao chung YBA Anando region bai, Anando region bai, Dergang region rao chung le nrao panda daito la khruh mi hing chung sirphi ou, ang khe chung joto mma-mpha nrao no pho chung pal saingphi ou, nrao jan jan ni bsa mtoi no mthaohlai di. Hing khe chung pho no je maisomo jora le mthaoh nai. Aro bai ye chung phaing thoing sao ye bo samung no tanglai ya sing khe, taoh chini bsa mtoi rao naithok ya khe aro thanng ye, lachi songha kri songha khe ongpai ye tongmo ni bai. Hing khe uaingsa skam bai chung phehlaima kroi phehlaimai ye, jati bai jati phehlaimo bo souh thanngmaimo bai ye, chung bo no khatung ya ongma nong hing krim bai ye tini yo chung dol khe ye bo kau baihkhouh rilai mi se, aro bai ye bo chung kau baihkhouh rimo no joto je bo video nai ye tongnai bai, je bo chini Dergang region bai